Genesis Bung somli pariat Zakopan Ephraimale Manasseh malasom tin chung nuwa chuan heti hian hi a Josepha hena ngaite ipadam love antia ti chuan afapa te pani Manasseh le Ephraim chu anhena hruai ve a tin Jacob hena ngaite ifapa Josepha I hena lokale ti in anhrila ti chuan Israel chu ainti hara khuma chuan athuta a tin Jacob chuan Josepha hena pathian engkim ti thei chu kanan ramalus khwa chuan ka hena in lara malmi soma ka hena chitam takatha ti rang chia ka tipung bukang chia chi sang sang khoma ka siamang che tin heram hi inwa ithla te hena chuan kumkho rawatan ka peang mitia tin ifapate pani ai kupta rama inena kalokal ma a ai kupta rama inei te hi kata anni Ephraim ale Manasseh hi Reuben ale Simeon ang bokin kata anni ang tin hemi te nuwa fa inei te chu ita anni ang an ro chana chuan an u te ming chu an trom mayang tin ke thu jong padan aram ramatanga kalokal lai khan rakili chu kanan rama konglaka Efrat khuwa chu alahlat fe lain kapula thia chuta Efrat khokonga chuan kaphum ta a chu Bethlehem khuani atia tin Israel chuan Josepha fapate chu a ena heng hi tu tinge ni atia tin Josepha chuan apa hena heng hi ka fapa pathian in hetami pe ka te chuan ni atia tin ani chuan khongai takin ka hena hian han hruai hnairo ti chuan anma ni mal kalo so mange atia Israel mitchu au patawangin afi alova a muthei lovani tin anni chu a han hruai hnaya tin ani chuan alo fopa alo poma tin Israel chuan Josepha hena imel mu hi ka paise to lova nima silangai te pathianin ithla te mel lampo mi mu tirtani hi atia tin Josepha chuan anni chu apa kap karata chu akai chuaka amaya li si in chibai abuka tin Josepha chuan an pani chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel kut veilam panga akaya Manasseh chu akut veilamin Israel kut dinglam panga akaya aron hruai hnaya tin Israel chuan aban ko kalluya akut dinglam chuan abana Ephraim ano pangjok chi pa ngata Manasseh chu fatir anisia tin Josepha chu mal asoma mithla tu Abraham ale Isaka ahma an omthina pathian vointlenga ka dam chung zong zonga michom tu pathian sual zong zong laka mitlan tu vantir kau chuan naupang te hi mal som ro se tin kaming le mithla tu Abraham ale Isaka ming chu anma ni minga puro se tin khovel lai lia mi puitam takni turin lopung ro se atia tin Josepha chu apa in akut dinglam Ephraim chipa angat chu amuin alung ni talava ti chuan apa kut chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin achoi kanga tin Josepha chuan apa hena kapa hetiang turanilo he hi sin fatir chuni ikut dinglam hi achi pa ngat jokro atia nima sila apa chuan adulova kashia e kafapa kashia e ani po nama soi thamin aum bokanga ani po aropui bokang amai ro chu anaw hi ain aropui zokanga athla te po chisang sang tam tak an lo lani ang atia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim ale Manasseh angin pathianin omtir chero se ti in nangma ni minglamin mal an som thinang ti in chumini chuan anni chumal soma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma aum tirta a tin Israel vek chuan Josepha hena ngaite kathi don ta e nima sel pathian chu in hena omanga
in thla tu te rama chuan a hruai liang cheu chumi lo pho chu I unau te chan fo a in chan khatin ka pet chuanga che ka khan tai le ka thal ngula amor ho ku ta ka lak sa kha atia